Selles mõttes, et me leppisime kokku algul, et kui see näituse idee tuli, et me teeme figuurid. Noh, kõik olime väga täis, teeme jah. Ja siis mina olen alati selline, kes jätab kõik asjad viimase minuti peale. Ja siis Marisel olid juba kõik tööd valmis. Ja siis ma vaatasin, et tal on ilusas stoorid kõik. Ja Tõnisel ma nägin juba ühte figuuri, mis oli telefoniga. Ja siis ma proovisin, et ma teen ka, hakkan siis oma figuure tegema. Ja siis tuli see, mis seal nurgas on, see punane kangekaelne sirge seljaga sinine. Ja siis ma sain aru, et mul ei õnnestu teha, et juba kõik on tehtud ilusad asjad. Ja siis ma munesin natuke aega välja, siis ma hakkasin tegema neid, mõtlesin selle näituse üle, et juba see on nii tihe, et ma nagu ilma ei taha ka jääda, et ma ei tee, siis ma hakkasin tegema neid putsikuid kandilisi ja lopergusi, nagu mul alati on. Ja siis vahepeal hakkas süda valutama natuke, siis tegin mõne figuuriga, mis tuli jälle selline, nagu mul nad on. Ma arvan, et see pime aeg, vaata, mis oli kogu see hall aeg, et siis nagu, ma ei tea, kütad rohkem värvi peale, punast palju ja kui ma maalima hakkan, ma ei mõtle, et ma nüüd täna panen ikka vägevalt punast või lillat või see tuleb lihtsalt. Ma küll vahel, kui on väiksed pildid, ma mõnikord kasutan sellised hästi tihedaid üleminekuid, et kui need oma vahel hakkavad niimoodi, see tekitab nagu sinna veel kolmandad ja neljandaid värve, et ma ise mõnikord mõnulen nende pisikeste asjade peal, mis sealt vahelt välja tulevad. No ma arvan, need on täpselt sellised lood, nagu iga vaataja endale sealt oskab ette kujutada. Et eks mul endal on nendega mingid lood, aga see on, noh, seda ma ei hakka teistele peale suruma. Et mulle nagu meeldib selline, noh, no kuidas ma enda jaoks olen vahepeal mõelnud, et see hetk, et kui nagu küsimus on esitatud, aga pole veel vastatud, et siis on nagu kõik võimalused lahti veel. Et noh, see võibolla annab ka neid pilte niimoodi mitmed pidi tõlgendada ja vaadata. Tegelikuses ju ongi niimoodi, et kui inimestel on mingi kurbus või isegi mingid rasked hetked või et ega siis sellepärast ei lähe ilm pilve ja ei hakka nagu müristama ja et noh, loodus ja keskkond ju käib ikkagi oma rada. Ja mis inimestel seal toimub, noh, suurepärase päiksepaistelise ilmaga võivad juhtuda koledad ja kurvad asjad, eks? Ja vastupidi, noh, et võibolla on siis lihtsalt see, et noh, see on tegelikult nagu minu mõelest nagu mõnus, et üks kõik, mis me tunneme või teeme, et nagu tegelikult nagu aeg läheb ikka oma soodu edasi. Mulle meeldib teha savist asju. Vahepeal läheb midagi närv peale, mõtled, et ruum on suur ja au veel suurem, et näe, aeg on antud, et tule ja näita, mida sa oskad. Siis mõtled, et oskan ju erinevaid asju, aga kõike mahu sisse. Et praegu see, et me koos Evi ja Marisega tegime neid asju, väga kena värviline siukene võimalus endal ka värvilisem olla. Arilikult, noh, tegel need klasuurid, ütleme, keraamikul ei anna nüüd liiga suurt sellist värvikammat välja, aga et ma vahepeal siin mõned asjad tegin ka akrüülidega ja tegelikult mulle selline akrüülide ja siis värviliste angoobidega figuuride lahendus tundubki endale kõige rohkem meeldivat, et see kõige vähem deformeerib vormi pärast, et arvikult kui glasuur peale panna, siis tekib ikka palju paksem kiht ja üks teine asi läheb kaotsi ja nii edasi. Ja just see mängulisus lihtsalt, et sa võtad mingi hetke, mingi mõtte, mingi oleku elust ja annad sellele vormi. Hästi palju kahtlusi käib, kas on ikka õige asi, kas on väärt tegemist, kas on väärt eksponeerimist. Kui sellest kõigest üle saada, siis jääb mäng järgi. Ja see on paas nauding. Keraamikuna ongi sul alati see silt ka, et tarbekunst ja et kust see tarbekunst siis nii kui päris kunstiks üle läheb. Et ma arvan, et need ja kruusikesed ja kausikesed, see on vahelduseks ka väga meeldiv ja mõnus tegemine.
figuuri on mulle alati modelleerida meeldinud, alati. Ja see teine suund siis figuuriga, see nagu figuraalne tarbe vorm, no see on niisugune jah, võib-olla kontseptsiooni tasemel kehaga mängimine rohkem. Siin on puhas niisugune modelleerimisnauding ja mängurõõm.